La modernidad escribe bellos epitafios. Autor Guido Emilio Arriaga. El ser lava los harapos, el ente borra la hediondez, la existencia camina en las huellas, los vestigios, en la singular aporía, saluda y abraza, en la tercera estación, el ser canta y baila, el absurdo casi elimina mi cola, el ente, disculpen, estaba perdido, la existencia. Cae la cadena, el látigo, la singular aporía camina en sublime lenguaje, las palabras buscan su significado, en las cenizas de la modernidad, la singular aporía, las palabras buscan su significado, las frases escriben su diccionario, nuevas voces crean la escena. La franja de Gaza, en la línea de una plegaria, la estrella de 5 puntas, en el vuelo de los drones, el sionismo escribe un diccionario de muerte. En la franja de Gaza, los dueños del capital bautizan el terror, el aullido. En el extremo de una oración, la estrella de 5 puntas. En la franja de Gaza, los drones vigilan el alma, el íntimo movimiento de una pestaña. En la nube de una salmodia, la estrella de 5 puntas, en la franja de Gaza, el perverso y abyecto capital, en la sombra de una plegaria. La estrella de 5 puntas, en la franja de Gaza, el sionismo, la oscura y serena demencia en el límite. El capital danza en la ganancia, los tanques avanzan en la franja de Gaza, el terror, la carnicería, en la estrella de 5 puntas, el vuelo de los drones, los tanques titulan la sangre en la franja de Gaza. El tren de la muerte. El tren de la muerte recorre un istmo, una franja de olvido. 2 océanos abrazan la madera, el duro hierro que lo habita, rieles y vagones tocan el olvido, oscuras estaciones habitadas por la venganza, el tatuaje crea un círculo, una espiral de bárbara identidad, el tren de la muerte ama a sus muertos, los pequeños huesos de un éxodo, la trata de blancas, los pequeños huesos de un éxodo, el tráfico de una lágrima, la absoluta mentira de un sueño, el tráfico de una lágrima, los cazadores disparan en la frontera, el tren de la muerte ama a sus muertos, los pequeños huesos de un éxodo, el tren de la muerte. El poder no se delega, el poder no se delega, el que dice cuándo, el cómo exclama cuándo, el por qué abraza la razón baila en la orilla de un evento, el efecto juega dominó, en la escena lo posible conversa con el personaje, el es crea las condiciones en el tablado, el poder no se delega, la democracia crea una frase, un verso de soberana felicidad, en la plaza de Bolívar, el ilustre ciudadano, el héroe en la historia de clásica, en la plaza de Bolívar, el héroe, el ilustre ciudadano, en la soberana plaza de Bolívar. La guardia de los pétalos rotos. En la historia clásica de la explotación, la venganza redacta sufragios. En la escena de moderno apartheid, la guardia de los pétalos rotos. En la historia de clásica explotación, la voz de Nelson Mandela. En la escena de moderno apartheid, en el extremo sur de la miseria, África escribe una bella estrofa, una frase de serena libertad. En la historia de clásica explotación, en la escena de moderno apartheid, en el extremo sur de la miseria, África inventa una leyenda, un símbolo. En la historia de clásica explotación,
en la escena de moderno apartheid, en el extremo sur de la miseria, la voz de Nelson Mandela. África inventa una leyenda, un símbolo. El perdón inicia la expiación. En el alma del victimario, una historia de clásico terror. En la historia de clásica explotación, en la escena de moderno apartheid, en el extremo sur de la miseria, la verdad inventa, crea la libertad. En la voz de Nelson Mandela, África inventa una leyenda, un símbolo. En la historia de clásica explotación, en la escena de moderno apartheid, en el extremo sur de la miseria, la voz de Nelson Mandela. La guardia de los pétalos rotos. En la rota imagen de un relato, la muerte se cruza de brazos. En la esquina de la infamia, el terror mira el blanco cráneo, la cabeza rueda y el macabro fuego. En las botas de las autodefensas, las cabezas ruedan. En terrible profanación, la guardia de los pétalos rotos. En la rota imagen de un relato, la sagrada madera traza un círculo. En el círculo de la violencia, la guardia de los pétalos. La forma busca la realidad. En la sagrada era de una falacia, la vanguardia baila en el dintel de su abismo. El nudo está ahí, la antinomía abraza un cadáver. En la clásica historia de la unidad recoge fragmentos, aporías y anatemas de fatal exclusión. La forma busca la realidad. En la educada escaramuza de una falacia, la belleza baila en el ábside de su abismo. La realidad muestra viejas monedas, acuñadas en el despertar de la razón. La ilustración solo muestra el antifaz en la forma de clásica constitución. La verdad interroga en precario equilibrio. La forma instaura una dictadura en el silogismo de universal exclusión. Lo particular redacta normas y leyes. La élite redacta la carta de clásica modernidad. La muerte crea una ficción, un discurso en el discurso de la razón. La civilización acaricia las comillas, el paréntesis traza un círculo, la interrogación alza una onomatopeya, una exclamación en el guión, el que levanta una pregunta, un apotema de breve silencio. En los anales de irónica clandestinidad, ¿quién eres? La muerte crea una ficción, un discurso en el discurso de la razón. La civilización acaricia las comillas, el paréntesis traza un círculo, la interrogación alza una onomatopeya, una exclamación en el guión, el que levanta una pregunta, un apotegma de breve silencio. En los anales de irónica clandestinidad, ¿quién eres? La firma, un relámpago en el tornado de la existencia. Poema levanta el polvo, subraya en disoluta y cantarina libertad. La muerte crea una ficción. La premisa grita en silencio. El silogismo inventa un error en la tabula rasa. El método niega el porqué. En la primitiva deducción, la razón bautiza el mundo. En el prólogo de la modernidad, una frase, ser o no ser. En el moderno monólogo, la bella Ofelia canta, ay canta, en telúrico delirio. El elogio de la locura escribe un epígrafe. En el frontispicio de una viñeta, Don Quijote lanza en ristre, narra la peligrosa historia de un relato. La premisa grita en silencio. Amé su cuerpo, el signo de la historia, la verdad y su oscura sombra, el dialecto de su cadera, el deseo y su serena libertad, desnudo en la desnudez de su misterio,
La razón cruza la frontera, en la frontera de un símbolo, el signo y la historia, la verdad y su oscura sombra, el dialecto de su cadera, ame su cuerpo. El zorro le pregunta a la tortuga, ¿cuál es el camino? El camino es y será un laberinto, una lógica binaria en la resolución de las decisiones. El camino camina 3 solsticios, recorre la luna en un verso, habita la sombra de un misterio, entierra uno a uno las escorias de un suicidio, besa las lejanas olas de un naufragio, la angustia rasgueará un poema, la solitaria mácula de la muerte será tu consejera. El camino es y será un laberinto, una pregunta creará 3 veces tu mundo, serás otro en el renglón de una estrofa, serás la letra de tu historia. El camino es y será un laberinto, si sobrevives, una mariposa será la señal y el símbolo, la letra y la cifra de tu leyenda. Pueblos y ciudades en lejanas sinagogas serán la reliquia de tu acendrado acento, en la serena felicidad de tus relatos. El camino es y será un laberinto. Si no sobrevives, un poema habitará tu epitafio. El zorro le pregunta a la tortuga, ¿cuál es el camino? El oráculo escribe una frase en la hoja de una ceiba, en el oleaje de un caballito de mar, en el hueso de un ermitaño, en el colmillo de una hiena, en el rayo y su tempestad. Descifra los elementos y serás 3 veces joven. Descifra el código. El oráculo escribe una leyenda en la tumba de un dios. Ideogramas y pinturas danzaban en solitaria lluvia, bajo relieves dialogaban en sonoro misterio, en la hoja de una ceiba, en el oleaje de un caballito de mar, en el hueso de un ermitaño, en el colmillo de una hiena, en el rayo y su tempestad. Interpreta las grafías y serás 3 veces joven, transcribe el código y serás 3 veces joven. El oráculo escribe un relato en el hermoso verso blanco, en el epígrafe y la omisión de una civilización, en la moneda y su cruel usufructo, en la tranquila y peligrosa ecuación, en la letra y su mística caligrafía. Interpreta el azar y serás 3 veces joven. Escucha las inscripciones y serás 3 veces joven. Escucha las inscripciones y serás 3 veces joven. Camina, solo camina las señales y serás la cifra y la letra de tu destino. El oráculo bailaba en el rayo y la tempestad. El oráculo danzaba en la hoja de un sueño, bailaba en la orilla de su verdad, danzaba en la esquina de su aporía. Interpreta el azar y serás 3 veces joven. Escucha las alegorías y serás 3 veces. Camina, solo camina las runas y serás el dígito y la huella de tu destino. El símbolo y la metáfora están de viaje, leves en la leve historia de tu eternidad. El uno mira las cenizas, el otro barre los cadáveres, el que descansa en la pregunta, el cómo duerme en sonoro ritual, el es medita y calla, el ser se recuesta en una estrofa. El símbolo y la metáfora están de viajes, leves en la leve historia de su eternidad. El uno mira las cenizas, el otro arroja monedas, los nombres juegan a ser nombres, las palabras distraídas pierden el acento, el verbo se cansa de su nocturna errancia. Solitarios en la solitaria plegaria, el símbolo y la metáfora están de viaje, leves en la leve historia de su eternidad. El uno mira las canicas, el otro arroja las monedas, a la boca un miserable de la modernidad, el que descansa en la pregunta, el cómo duerme en sonora rueda, el es medita y calla,
El ser se recuesta en un epitafio, el símbolo y la metáfora inician la noche de su extravío, el uno mira las cenizas, el otro arroja las monedas. En la margen opuesta de un concepto, en la esquina de la identidad, la enfermedad rasga el espejo, la cristalina imagen entrecruza el abismo, la tautología inventa una frase, en la conciencia el sueño interpreta un círculo, en la huella de una conjetura el ser camina extraviado, en el límite escucha una desconocida sonoridad, apotoxis, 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 apotoxis. El diccionario narra una fábula, un significado en el umbral de la definición, la inmortalidad de las células, la inmortalidad en la octava escala de un concepto, en la esquina de la identidad, apotoxis, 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 apotoxis. El recuerdo de su muerte, olvida, el recuerdo de su muerte, olvidar, recordar. El ser camina en nimio corpus, el recuerdo de su muerte, la inmortalidad de las células, el cáncer, la inmortalidad de las células. En el límite escucha una desconocida sonoridad, apotoxis, grita la glosa en la esquina de la identidad. Las metáforas invitan a un ritual. En la verde montaña, el águila ha cruzado la marisma. En la milenaria roca, diáfanas interjecciones inician el movimiento. Las mayúsculas esperan la señal. Arcanas viejas voces marcan el territorio. Sonoras vocales agitan un axioma. En el hiato y la clandestina diéresis, la retórica examina un viejo manuscrito. La ortografía exige orden, respeto a la hierática civilización. En el mausoleo de prensados cánones, el movimiento camina escondido. En la antigua columnata graban un glifo, los guarismos danzan. En la cifra de su arcana sabiduría, la moneda busca su diáspora, la razón de su irracional violencia. Los dialectos habitan su universal presencia, soberanos en su milenario relato. La diversidad eclosiona las certezas. En la imaginaria exclusión de una anécdota, los dialectos habitan su universal sintaxis. Los harapos escribieron una execración, una aporía de peligrosa barbarie en el lado siniestro de una traducción. La razón ama la crisis, los pequeños o grandes saltos. En los costados de la severa lógica, las 5 letras de su apellido cantan en solitario monólogo. La polifonía guarda silencio. En la peligrosa y grave realidad, la razón a veces trastabilla y solo quedan las vocales de un grito, un alarido en la escena. El misterio contempla el absurdo drama y la ficción aplaude en sonrisa histérica. La objetividad llora en el extremo, la verdad aplaude en frenética lucidez, la razón ama, cara o cruz, el vuelo y la caída en el cementerio de las decisiones. La ficción escudriña su pasado, la verdad camina a hurtadillas en la selva de los conceptos. La ecuación cruza una frontera, la razón enciende una vela, en la noche de las tautologías, las doctrinas incineran mágicas heces, en la calle de inanes falacias, la verdad, en el salón de los paradigmas, la realidad, en la noche de cetinas falacias, la ficción busca su nombre, las sílabas de su canto. La ficción se alza la falda, en patético murmullo la ciencia murmura, arroja excomuniones y uno que otro delirio. En el labio y la frente,
la razón levanta la mano y de una patada lo apodíctico baila en la cuerda floja. La realidad, ¿dónde está el conejo? La sonrisa de Cheshire se desvanece. La realidad, el tiempo mueve la varita mágica, el espacio aún busca el mago. La materia sonríe y calla. En la energía de su caótico devenir, la ficción se alza la falda y danza en la moderna y arrugada civilización. El inconsciente redacta un manifiesto. En el grito de barroco aullido, Narciso escudriña su noxis y la noxis baila huérfana. En la sala de urgencias, la vanidad abre la puerta y el cirujano plástico realiza el apócrifo diagnóstico. La universalidad camina en la purulenta herida. El cáncer brota diáfano en la metástasis de un síndrome. El síntoma despierta en insana repetición el ideal de la sagrada belleza. En la sala de urgencias muere en la última camilla el cirujano plástico en plástica belleza. El ideal de la belleza muere en la moderna cirugía. El inconsciente redacta un manifiesto en el grito de moderno aullido. 43 huesos. La fosa incinera la sagrada vida. Arde en el bello follaje 43 historias enterradas en la hoguera. La sagrada vida. Arden teas humanas. La pareja imperial. El horror camina. El terror bautiza el territorio. La masacre. La pareja imperial. 43 huesos. La fosa. La sagrada vida. Arde en el verde follaje 43 sonetos enterrados en la hoguera. La sagrada vida. Arden, arden, arden teas humanas. En la noche de Iguala, la pareja imperial ordena la sentencia. El horror camina en la tierra. Los guerreros de la libertad. El terror bautiza el territorio. Los paramilitares cruzan el infierno. La masacre. La pareja imperial. 43 minutos. La muerte cruza el puente. El humo decodifica formas. La solidaridad. La muerte cruza el puente. El humo deletrea formas. La solidaridad. La ceniza dibuja formas. Plegarias en secular resistencia. La solidaridad crea el evento. Inventa la civilización. La dignidad. La ceniza dibuja formas, realidades en festiva resistencia. La plaza baila, la pregunta interroga, la respuesta. La solidaridad nombra el ser, la dignidad desnuda el ente. El espacio bautiza la presencia, la velocidad eclosiona el sistema. El tiempo abre y cierra inapetentes significados. Nuevas realidades escriben en la sibilina corriente de la modernidad. 43 parábolas bailan en la plaza. El fenómeno habla en lúcida resistencia. Las razones besan la misteriosa voluntad. La responsabilidad ética glosa un oscuro paréntesis. Las comillas investigan la esencia. La responsabilidad ética universaliza la breve contingencia. Lucha en profanas formas. El sistema colapsa en cadencioso estribillo. Léase capitalismo salvaje. Disculpen la cacofonía. La voz del rock latinoamericano. ¡Viva México, cabrones! 43 revoluciones. La entropía arrastra un fósil, colapsa en el sistema. 1001 voluntades y otra avanzan. La entropía arrastra un fósil, colapsa en el sistema. 1001 voluntades y otra avanzan. El poder. 1001 voluntades avanzan. ¡Viva México, cabrones! El sonoro estribillo, el poder. 43 instantes escriben un estoico verso.
el poder no se delega. Dos ramas cruzan un desierto, una hoja regresa en contravía, tres pétalos recorren un laberinto, el tronco mira el aserrín ignora la tradición, desconocidas palabras iluminan el proxenio inventa una afición, un más allá de la escritura, el fenómeno sonríe, la esencia baja el telón, el público rompe la entrada corre un poco distraída, máscaras y personajes escapan, absurdos dibujan un porqué, un cómo en la última estrofa, el estribillo sentencia, el paroxismo escudriña la imagen da una voltereta, dos ramas cruzan un desierto, una rosa regresa en contravía, tres pétalos recorren un laberinto, el tronco mira el aserrín impreca en solitaria fórmula, lo útil descansa, la estocada es casi perfecta, en el mercado de lo efímero, la roca razona la eterna pérdida. Las 6 razones de un balón, la zona de angustia, el rectángulo de la ofensiva, el error brilla como un diamante, el tiro libre, por el flanco derecho la distracción, por el izquierdo una lenta acumulación de fuerzas, por el centro las fuerzas se dispersan en rápido y severo movimiento, la sinfonía crea la estrategia, el vacío inventa el error, en la última línea el solitario ariete, el tiro de esquina, la zona de angustia, el rectángulo de la ofensiva, el error brilla como un diamante, la barrera domina la escena, el vacío crea el error, la bicicleta crea un 8, el sombrero vulnera la defensiva, la serena y lúcida acrobacia en la última línea, el solitario número 10 juega en solitaria gambeta, la defensa se desplaza, el efecto vuela en ingrávido silencio, el sombrero, la chalaca crean el error. El gol explica, crean el error. El gol explica la nueva y arcana identidad, el tribun, el tótem en la aldea global. El sombrero, la chalaca crean el error. El gol explica la nueva y arcana identidad, la tribu, el tótem en la aldea global. Las casas de pique. Las casas de pique en el puerto de Buenaventura, la guerra por el territorio, elimina, descuartiza, tortura. En las casas de pique, el horror recorre un barrio, un alfabeto en solitaria pesadilla, el territorio escribe un epitafio, en el epitafio de la guerra, elimina, descuartiza, tortura. En las casas de pique, en el bello puerto de Buenaventura, el mar besa los muñones, los pedazos de un nombre, en las fosas de insana violencia, las casas de pique. El molino rojo en perdida copa, el cartel en el destello de la bohemia, en un viaje de terrible expiación, las prostitutas esperan en el salón, bellas en las sábanas ardientes, el grisé muestra un mundo, en la penumbra de la taberna, el bailarín, los clientes en la barra observan las piernas de la mujer y su falda en el borde del abismo, los vasos en la veladura de la cita, alegres dialogan con el pintor y el cartel que las llama y las convoca, en un París ya eterno en el Moulin Rouge. Ella baja las escaleras. Una mujer baja las escaleras en el vibrante y sonoro movimiento. Ella permanece junto a la balaustrada. El aéreo vestido ella noticia en salones y museos. El talle, el busto, orada la razón. En múltiples miradas ella permanece. Acuarela. El color en el puerto amado, barcos y fragatas esperan.
La tormenta se presagia en las nubes, la levedad envuelve el paisaje, se cala por entre árboles y hojas, el follaje lucha con el rojo y el negro en la breve pincelada, la acuarela vuelve y retorna a ese puerto de un Londres anclado y taciturno en el papel. El jinete azul, The Blue Rider. El jinete azul cruza la frontera oriental y la tradición altera el sentido. En Túnez, Marruecos, Europa, entra en la mezquita, el desierto ondula en el tapiz, 1001 noche escuchan el eterno y cambiante cuento en los arenales y el palacio, la odalisca de ver a la faz de un Berlín o Londres en el recóndito misterio de la luz y la sombra. Manchas, brochazos, salpicaduras, manchas, brochazos, salpicaduras, la mano en frenética evacuación, la culpa determina el código y el código arrastra la pestilencia y el horror de una cultura manipulada y feliz en una burbuja, aséptica y entronizada en la guerra, que se respira en sus torres. El artista le devuelve su detritus y desprecio, manchas, brochazos, salpicaduras. La violencia. Los Andes se recuestan en la tela. Una mujer yace absorta en la cordillera. El paisaje nos quita el aliento, suspendida entre el cielo y la tierra, como cicatriz o mácula. Obregón nos instala en la niebla, la víctima y el verdugo, figuras difuminadas en el trazo, los Andes y su miserable violencia.